tes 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 tes. Cek satu.
Shalom. Horas madihita namar pungu di Bornginon di bagas joro suang songoni nang di bagas tabe adorang so tapuka pertangiangata perjolo mahita martangiang di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amin. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho na pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon, parohon maroham maradopon Jehovah, jala ibana pa ima-ima, say marhaposan tu Jehovah maho, jala ulahon nadenggan, ay holong dorohani Jehovah mida uhum, jala dang tagamon tadi konona, akka naniasiana, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, say togu-togu jala rajai marohanami, marhite-hite toddimi. Asa olo hami manangihon dot majalo hatam. Say pahot ma hatam di bagasan rohanami, asalam ibaru jala lambadia rohanami. Say urupi ma asalam marhaposan hami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hangoluan saleleng ni lelengna. Amen. Turpuk epistel di Partangiangata di Bornginon, ima natar surat di 2 Raja-Raja 20 mamuka sian ayat sada sahat rodi 14 hujahama di tonga-tongata.
Dungi disuruh rajai masuruanna asa paluhutonna tujolona saluhut situa sian Juda dot Jerusalem. Dungi nakok marajai tujoro ni Jehoba rap dot sude bawa sian Juda dot sude pangisi ni Jerusalem rodi akamalim dot panurirang dohot sadok situan natoropi tole akana met rodi nama godang laos didokon ma majahatu pinggol nasida saluhut hatani buku perjanjian najupangi di bagasan joro ni Jehoba. Dungi jongjong marajai tulabung tiangi laho mabain parpadanan di adopan ni Jehoba. Ikon naeng mangihuton tu Jehoba dohot mangaradoti akatonana dohot panidangionna dohot aturanna sian nasa rohana dot sian nasa ate-atena laho pahoton hatani padanon akan tersurat di bagasan bukuon jadi sadok bangsoi mangudukon padani dungi didokon rajaima situani malim Hilkia dot akamalim paidua dot akka si jaga pitu asa parwaronna sian joro ni Jehoba sude ula-ula akan napinaula di Baal dohot di Sobaon Asera dohot di sadok parangan di langit laos ditutung ibana maluhut nai di balian ni Jerusalem di akaladang martopion sungai Kidron jala sirabun nai di dokodo buanonna tu Betel. Dungi di paijur rajai mahalak malim-malim akan pinabakit ni akka raja sian Juda asa manutung dau panasida di atas tabak akan di bagasan hutan di Juda dohot humaliang Jerusalem tole huhut akka jolma na manutung dau pa di Baal di mataniari di bulan dohot di sude bintang ima sadok parangan di langit. Didokon rajai huhut parwaron gana-ganaan Asera sian joro ni Jehoba tubalian ni Jerusalem turura ni sungai Kidron laos ditutung doi dirura ni Kidron jala digopui gabe sirabun jala sirabun nai disabur hodo tu tanoman ni halak situan natoropi akup ni dilohai do akka bagas ni bawa akka namar jolmahon bawa akka namar donokon joro ni Jehoba inganan ni parupuan akka namar tonon abit udung-udung di Sobaon Asera dungi didokon maro sude malim sian akka hutani Juda jala diramuni akka tabak panutungan ni akka malim di daupa olat ni Geba sahat rodi berseba jala dilohai do akka tabak di partukoan tole tabak di haroroan tubahal ni si Joshua iduk ni hutai na dihabirang ni ganup jolma na masuk tubahal ni hutai alai anggo akka malim ni tabak dang jadi mamele di atas ni langgatan ni Jehoba na di Jerusalem asal mangan sagu-sagu nasoni asoman nasida di tonga-tonga ni akka haha anggina diramuni ibana huhut topet na dirura ni akka anak ni si Himnom asa unang tarbahen manang ise be paboluson anakna manang boruna sian api laho mamele tu Molok di paholang dohut hoda akana ni apus ni akka raja sian Juda pasahaton tumatani aris sian labung pitu laho bongot tu joro ni Jehoba tukan bilut panganan ni netan melek ni halak parhalado namaringanan di akka alaman alai anggo hureta ni matani ari ditutung doi di bagasan api
Dilohai Raja Huhut langgatan akan di atas taruk ni bilut pergijang ni si Ahas. Akan pinauli ni aka Raja sian Juda. Tole langgatan akan pinauli ni si Manase dina dua alaman di joro ni Jahoba. Dang adong tinggal di sinang gosada. Jala sirabunai di sirsirhodo tu sungai Kidron. Tole tabak akan di adopan ni Jerusalem, tukasyamun ni dolok hamagoan, akan pinauli ni si Salomo Raja sian Israel di Sobaon Astarot. Bias-bias ni halak Sidon dot di Kamos, bias-bias ni halak Moab dohot di Milkom, bias-bias ni halak Amon, luhut nai diramuni Rajaido. Diponggolhon Huhut akka tiang panoba-nobaon, jala ditaba akka Sobaon Asera, jala digohi hajongjongan nai dohot holi-holi ni halak namate. Ido sahatna martua doakan tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Asini roha maniha mudho dame nasia debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Oras madihita di paso-paso Tuhata hitang satu partikianon tabigima hata ni Tuhata di partangyangan di Bornginon tersurat mai di sada Korin bidutulu ayat 10 di ayat 10 pitu uzahama dihita obar tu asin rohani di bata na nilehonnai tuau upauli uzahani songon nabinahen ni pad di bagas nabisuk na asing do muse di pajongjong bagasi alay ganup na mamatahon manang beha pangulahon na disi ay dang terpauli ujahan na asing dukkon ni naung ojaki ima Jesus Kristusi asamolo di pauli di atas ojahani manang sere perak batu na arga hau lam-lam maneng durame gabe patardo na niula di ganup arisogotido paulo sa ay papataron ni api mai asa api ido mangujuni manang beha ulaw ni ganup molohot ulaw na pinaulinay jaloon na do upa molo soksohan na naniulanay luangamma ibana malua dunian angko ibana alay songon na nienet sian api nama
dang di boto hamung joro ni batado joro ni di bata hamung jala toddi ni di bata maringan di bagasan hamung agohono ni di batado na mangagohon joro ni di bata aina badia do joro ni di bata ima hamung olak nido saha ni turbukta huria akadongan saha porsiaun di bagasan Tuhata Yesus Kristus di bagasan tikion ujak mahita tusada hatani di bata namartopikon ima paulihon roha perbagasan maneng di bahasa Indonesia didokmai reformasi spiritualitas roha na di bagasan ngoluni akka manusia alataboto do roha do menggerakkan roha do patuduhon sikap ni sasahala jolma moloidok nama roha pasti parangena dengan moloidok nahurang roha pasti parangena nunga hurang jaladang sarupa be dohot na meroha jadi rohai dona mangarahon ngoluni zolma di hasianganon laho mangalakahon ngoluna spirit na adong di bagasan ibana kekuatan spiritualitas roh Allah na adong di bagasan ibana ido mangaraho jolma marparange di ngoluna di bagasan turbukta takasma di dok desi Jesus do ujahan di huriai Jesus do ujahan di haporsiaon maranupun debata Buasa Jesus ujahanna ala manang na pigahali dohot manang na sadia gudang ima perberita nauli di pilit diojakon debata tuhasianganon alai anggorohani zolmai saimu baubado na perjolo si Abraham mangihuk manguse tuakka pinoparna na taboto muse na belga tabayutihut si Musa diberitahod do berita naulii hatani de batang alai munggil do muse bangsoi akka panurirang na asing muse si Daud si Salomo si Jesaya si Jeremia si Hesekiel doh akad nabi-nabi na asing dai mabaritahon berita nauli alais parsatokina do muba rohani zolmai ditadikod do muse debata gabi Roma debata ima marhiti-hiti anak na Tuhan Yesus Kristus asa gambe imana ujak di rohani zolma asa gabe ibana ujak nang di huria nabadia huria ni halak Kristen angka nabadia ale jumolo do zolmai marsada-sada di pauba Tuhan Yesus Kristus. Alanido didokon di bagasa turpuk tahun didokon si Paulus joro ni debata doham. Jalatod di ni debata do maringan dihamu. Koboto muna doi ninna tuhuria korin.
Di paingot huria Korin, Yesus sudah hadir dan sudah datang dari kerajaannya, kerajaan yang kekal untuk mengangkat manusia menjadi manusia. Inganan ni toddini dewata. Inganan ni habadiao ni dewata dihasianganon. Dung badia jolmai sianido gabe tubuh roha mabahin gereja. Bangunan gereja, contohnya gereja tahun. Dung badia jolmai tapatu pamasada gereja inganat tak memuji pasang warni debata. Nang ingotot tak na parjolo dibentuk debata hitado. Baru pe adong gereja secara bangunan fisik. Jadi alani do didokon nabadia do hamung. Nabadia do hitawon na porsia tujuhan Yesus Kristus. Ibana do dasor ni haporsiaon. Dang manang na dia. Dang na dia sianganon, dang Nabi Musa. Daong. Dang Nabi Abraham. Bukan nabi-nabi yang lain, bukan pula pendeta-pendeta HKBP, dan bukan pula gereja secara organisasi dasar iman kepada Yesus Kristus. Tetapi siapa? Yesus Kristus. Dung merdasor doha persiaun di jolmai gabi adong ma huria HKBP secara struktural, secara gereja, secara organisasi. Gabi adong ma gereja GKPI, gabi adong ma gereja akana asing naik. Ala naung diperbadiai debata. Ala nido merhiti turpuk ton molo naung songonido hita diperbadiai debata dang padiriota be ngolu taon tuna asing. Manang na tu haulumlam nina. Mulai bahasa Indonesia yaitu rumput atau kayu kering yang gampang terbakar dan hangus dibakar api. Dohot neking di bagasan ni didokon dang be tudurame, durame nieme. Molonga habis panen adong madurame. Molonga horing durame holan dibiltik kope otik api itorgorri. Jadi nang tusibe jolma merdasorhon haporsiaonna. Molotungpe dibangun imanaking haporsiaonnai dibangun marhite-hite perak ninna. Marhite-hite perak sere batu na arga. Dibangun mai marhite-hite batu na arga na king sere doho perak. Lapatanna asa anggian lam tutang na hapor siota mardasor kon dasor na king ima Yesus Kristus. Jadi hapor siaon na tangdo. Hapor siaon na gomos gugu tutuhani. Jadi molo rope api, ro pergumulan, ro na manusai, dan gampang ibana terbakar. Contoh, sudidu hita na pinadiri ni Yesus Kristus gabe inganan na nabadia. Aladang sudi zolma padirihon ngoluna dina jongjongi ibana di bagasang Kristus dohot na arga sere perak dohot batu na king batu na argai na so olo mubai ima hata ni debata say gudang dope nung amar hapor siya tu Jesus alay se dibuat dope durame tu bagasang ngoduna. Saya dibuat dope hasi pelebeguot tu bagasang ngoduna.
Saya dibuat dope hagiok ni daging na tu baga sangoluna. Saya dibuat dope ima horong-horong tu baga sangoluna. Horong Paulus, horong Apollos, Padita, horong ni Padita duau, horong ni situa duau. Lagi bermasalah na yung situa nami do Padita, ukolong duau tu situaon, ukolong duau tu Paditaon. Banyak masih yang seperti itu. Alai na porsia do, iya na porsia alai dibangun merhiti-hiti do rame, dohot bulung-bulung maneng hau na koring. Yang mudah terbakar dan hancur dan tidak ada gunanya di hadapan Tuhan. Jadi neng dohononna molo tumpe tapadiri ima salah organisasi gereja, organisasi akka permargaon, organisasi akka punguan-punguan kekristenan, persekutuan mahasiswa Kristen misalnya. Itu harus dibangun melalui sere, perak, dan batu na arka. Imahatani debata. Jadi prakteknya harus dibangun komunikasi sosial yang berdasarkan atas firman Tuhan. Dang doho akka hebeng, dang doho akka lanna asing lain. Ido ubahe didokon dison argado hamu ditobus unang pake hamu be dirimuna tuna olo marokso tuna olo tertutung tuna olo hangus dang marpuna songon balattung jadi molong ngadurame itutung ibana arong mabalattungna dilusona logo mai tu dia Malawi songonima mangariak-riam dusaha tu tanoi besongoni mai dang adong merguna rohaik lau mabaur mai songonima ngolu ni zolma na marhapor siau tu Jesus alai se dibangun dirina merhiti-hiti na ulo mosok na ulo matudung alai nang ma merhiti-hiti turbuk tahun dipaingot kita semua kita didirikan oleh Yesus Kristus orang yang suci yang kudus. Tetapi masih banyak orang yang memilih yaitu kemunafikan, kesombongan dan yang lain-lainnya. Alai naing mamarhiti turbuk tahun dia rahok kita asa hotma dihatani debata. Jadi parangetai, parange nabadiai, todene debata nabadia namia dihitai, terus mamiani alata bangun marhiti-hiti. Nauli na dengkan hatani Tuhani sarupa doido membangun jabu mulai bangun di atas ni pasir satu kidoi siga ale mulai bangun di atas ni batu di atas ni tanu napir leleng mai doidokon perpesalmen songon hau nadinggan doau di bahen tu pinggir sungai gugu urakna di lehon adong si panganan marhiti-hiti haik na adong disi rope alugo halisuksung dang ulo marokso. Jadi naing ma firman Tuhan menjadi nguluta di bagasan hasiangano. Dan holan mendokon saya Kristen, tapi dia harus berkarakter, berspiritualitas yang tinggi. Berubahlah, selalulah mengarah kepada Kristus Tuhan kita. Selalu mata bangun ngoluton merhiti-hiti hatani dia bata. Walau idokon di persermonan yak kaparhalado. Gudang do nama boto hatani Tuhani tuktuhi amu ma alai dang ituktuhi na. Gudang do nama boto Roma hamu tu Tuhani tu Jesus. Sena apulam naruhamu nasogon naruhamu alai dang ro
Ale godang do nama poto godang. Disima letakna. Alani imam marhiti trupuk tahun. Nabadia do hita ditobus Tuhan Yesus Kristus dohot na arga sahali. Jadi arga do habadiau ni tabangun mayum di tonga-tonga ni ngolutta siganupari dang dohot na olo busuk dang dohot na olo matutung alai dohot na toguma na pir lamtang hapor siauna tutuhani. Jadi adong pepermasalahan rope api ni Tuhani sogot tongdo lampir hapor siauna. Tongdo di Yesusi ibana mangulu. Gebe sahak ma ibana tuhangoluan nabariai. Jadi turpuk tong paingoton hitan tapadao ma aka hagiot ni perdagingon hagiot ni roha di hasianganon aleta perbadiai madirita ayar gado hita ditubus tetaplah suci sebab Allah suci manok tong mahita badia ala nabadia do debata jemulung badia hita rodo debata tordinai mian tu hita lau ima mangaraho kita berlaku seperti Allah berlaku seperti anak-anak terang berlaku seperti orang-orang yang ditebus oleh Kristus alani ima di keluargata di usahata di haporsiota bersosial kita maradat dohot na menggali ilmu akayanakon dohot di gereja tadokoma Yesus adalah dasar iman saya alai marparangi maau marhiti-hiti hobar tulomoni rohani Tuhani amin martangi yang mahina nasangap nabadia duhu ali jahuba hubigi hami hatam marhiti-hiti tordim namia dihami ganum bersada-sada di borginon di bagas coromon nama kubasi hami sena marjamita maragida martangiang song lider dohot na patupahon live streaming nang na mangiringa musik dang aka perhalado nang ruas ni horiam buy hami marpungu di tonga-tonga ni habadiaunon di bagas nami ganung marsada-sada mangihuton secara live streaming sada hami marimadah di bagasan ho dan ini Tuhan ajar-ajar mahami ruas ni huriam parhalado ni huriam asa setoktong hami setia laho mabaritahon barita nauni songoni nang manangion hatam nabadiai nang pedi jabu nabi Tuhan dang moru sangakmu nang pe di aka perdalanan nasida di huton nasida ibadah on dang moru habadiom dan dari Tuhan perbadiai masaluhura roa ni ruas ni huriam nang hami saluhuna asa setoktong homar sangap di ngolunami jala homian di bagasan rohanami ganum marsada-sada jala tukma hami maparangion hatami kami memberitahon barita nauli ay nabadia do hami ditubuso toktong mabadiai tu hanguluan na saliling-liling nasuk jagay mahami asas toktong hami perdalanan ni ngulunami hobar tu hatam dang dohot na mosok dang dohot na ulo matutung alay holan sada do si parangero nami imahatam na badiay si marwama leja huba dinamasa noaing pandemi virus corona diruat namyon gebe mulak do hami Tuhan
ima na partangiang adot na marminggu marhiti-hiti live streaming inorhor ni akan namasai gabi maul hami Tuhan marsekutu di tonga-tonga ni gereja mon lainak pesongoni dang nagabi moru habadiom jala pergugui maruas ni hulam laho mangihuton sa luhud nai asahona marsangap di pamujion nami jala roham itu adu pamu asa tapar homa panahiti sa tonga-tonga ni daging nami ganung marsada-sada tapar homai sa tonga-tonga ni hasyang anon Tuhan asang giat boy hami malum dang holat di daging nami alay dohot to di nami madok mauliate tu arupam nunga manang napigahali hami Tuhan dituk ngulu namion ganum marsada-sada ruas ni huriam marnang yangkon asa daw mapiruson asa malum akan marsahit jala mate mapirusi lele Tuhan hubere kami dang marnamoru alania li Tuhan gomos pangidu hami di bagasan ngulu namion pergogoy mahami mangalo sa luhu na namasay tapar homesian hami molobuy pangiduan nami pamati may sa tonga-tonga ni hasyang anon marhiti-hiti akka nabisuk na patupahon akka ubat maneng paksin jahuba debata aman nami na marhabangsa di Banua Gijang upasat hami ma diri nami tuhong dogot saluhun na akka ulaw nami na maragami marhiti-hiti mapasato mutu hami akka paso-paso sanggia li Tuhan boy pahiyon ni akaruas ni huriam laho mangalugahon ngulu dohot keluargana lamartabba manang akalas roha lamartabba mambilangan ni na mamuji pasangang kwarmo asimaroha malijahuba tangihom mahami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami amin marid de mahita Tapasada roata martang yang mahita. Ali di bata namara bangsa di Banua Gijang. Dipuji di pasangap kami guarmu nabadiai Tuhan. Marhite-hite partangangan nami. Na di bagas coromon
Suaksongoni na dibagas tinganan nabi. Dina manghiuton ibadah pertangyangan di Bornginon. Ali Tuhan, mau lihat tema di pasar ranami itu adopamu. Di pasu-pasu ho doho kami saluhut na ima ruas ni huriam. Diliak kodope tuhami ho sahanguluan. Hai pasan ni daging nami nang todi nami. Jala terbaik kami Tuhan dinalau mamuji pasangapon guarmu na bajai. Mulia tema tutu Tuhan sude na di pasato tuhami ganup marsada-sada. Ali Tuhan di bata namara bangsa di Banua Gijang. Molotupe ibadah nami partangyangan nami di Bornginon. Torop sopiga na bui mandohoti di bagas Ceromon. Alai di bagas inganan nabi tongdo ruas ni huriam ni Tuhan mangihuton ibadahon. Atong pasu-pasu ma ibadah namion Tuhan. Tuhan di bata namara bangsa di Banua Gijang. Tung macai lasrohan nami Tuhan. Ala dilioko dope tiki dihami. Boy mabigi barita nauli na pinasat na posomi. Tung macay las itu turuan nami Tuhan na mabigi barita nauli. Alay na mangido mahami tu adu pamu Tuhan homa na mangalehon parbino Tuhan tuhami. Asa hatam barita nauli nong ubigi hami na pinasat na posomi. Gabi bui Tuhan mangulu di bagasan rohanami. Jalabui Tuhan terbaik kami mangulah hosa. Alani Tuhan dongani hami marite todim. Asa terbaik kami Tuhan mangulahon hatam barita nauli nong ubigi hami. Di lalarohan nami dotok tung Tuhan nagali do kami. Jala pardosa na gudang. Alay di bagasan pos ni roha kami Tuhan. Nadongan nomudo kami. Jala leo nomudo tu kami sudi ruas ni huriam marhagogon. Di pamatang nami nang ditodi nami. Asa tarpatu pahami sude Tuhan. Dinalau memuji pasangapon guarmu na badiai. Ali Tuhan di bata namara bangsa di Banua Gijang. Saksongoni namang hidup bahami tu alupamu Tuhan. Namar taringot hami di dongan nami na di bagasan parsahiton. Amang situa purba dan amang situasi turus. Tongon nasida dina di bagasan pengubation alani sahid. Di bagasan pos ni rohami Tuhan namang hidup tu alupamu. Toktong maho Tuhan nama masu-masu akka ubat na pinangan nasida. Asaboy tumibu malum. Siya nakasahit na dong di pamatang nasida. Suaksongoni Tuhan na mangido hami tu adopamu di Bornginon. Toktong do na hubigi hami Tuhan. Ima inang nyonya pandita hasobing guru manurung. Tongon nasida di bagasan parsahiton. Alani Tuhan oma nama dauni inang nami. Asabui tong nasida malum sian aka parsahiton nadong di pamatang na. Ido na pinangido hami Tuhan tualu pamu. Di bagasan pos ni rohalo hami mangido Tuhan.
sayhoma na manangihon akka tangyang nami suaksoni nang tangyang ni akka keluarga ni inang nami na dibagasan parsaiton alay saluhod na Tuhan ho Bartolomeo ni Roham may alay Tuhan di bata na marabangsa di Banua Gijang toktong do hami songon halak nagali natongon di masa pandemikon tung macay maragam do hubagi hami Tuhan aka informasi taringot tu COVID-19 siyon alay na dibagasan posniro hami tuho molotung pegang guruhan nami Tuhan alay ala marhapor siyaw kami Tuhan upamu oma na mangalihon hagogon di diri nami ganuk marsada-sada disude ruas ni huriamon pada umat Tuhan aka virus COVID-19 siyaon sian pamatang nami be postrohan nami Tuhan nai saya dong ano mudo hami jala saya di leonom mudo tu hami pasu-pasumi na di bagasan pos ni rohama hami tuho jala pada umah saluhut akka parsahiton nadong ditikyon sian daging nang pamatang nami ali Tuhan di bata namara bangsa di Banua Gijang suak songoni nang sude ruas ni huriam nama dohoti pertangyangan live streaming di bagas jabu nabi manang di diape nasida pasu-pasu mana sida salu na Tuhan molotuk pe namartang yang bihami ganuk marsada-sada saya tangi homma tutu Tuhan akatang yang pangiduan nami ali Tuhan di bata hula tuhodo kami mangidu jala hula tuhodo kami marpakusadian alani Tuhan saya todim to di parbadiaima nama dongani kami hari lepas hari asa tarpatu pahami saluhut na Tuhan lomo di roham ali Tuhan di bata namara bangsa di Banua Gijang tonggo kami mangido pangurupyomu marititi todim to di parbadiai Tuhan diamang padita nami dihami akaparhaladu nang disudi kami tahe Tuhan nama kobasi partangyangan di Boronginon suaksongani nang ruas ni huriam leoma pasu-pasum Tuhan Tuhami samargogo kami jala marahi pasan ni daging nami nang todi nami jala di hari-hari namangihut Tuhan boy kami mangulahon ulaon na hobar tulomon ni roham nang di Borongino pe Tuhan mangidodo kami tuho sesal puhomma tutu Tuhan aka virus COVID-19 siyon siat tonga-tonga ni huriamon sian negara namion sian fortibion Tuhan ola tuho dohami mangido Tuhan jala di bagasan pos ni roha dohami nahodo na padauhon salut akasahit sian fortibion tok Tuhan sudi pangiduan nami Tuhan upasat kami matutu di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mulia tema diho Tuhan amin. Sungguh
Peliak koma peliata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo aroroan ni salusi leho-leho na dinggan. Dona sa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masa na lehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wana husus di julong. Pasu-pasu majalara motia separhasyang hami pilihanom. Pati bulhon harajam metong-atongan di huriam doho di portibion. Wai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita mangidu di tangiang aliyam manami. Aliyam manami na di banua gijang. Say pinrobadia magwar. Say Roma harajamu. Sesaut malam maroham di botongon son na di banua gijang. Leo matu hami seron hangolua siapari. Sesa madusa nami sompanesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tu hami. Unang hami tu giyot tu pangujunan. Palua mahami siam pamago. Ay horo na puna harajaon. Dota gugon. Rodi hasangapos sa liling nilileng na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Rotolong ni rohani de bata amata. Persauran itu di perbadia mana mangaramoti. Dot nama masu hamu saluhutna. Oras manita. Nang ro na madjabu, jadi nang minum kita.